Rau hauv no laib tus lub loj me. Ntsoog. Ub, laib tus ntsoog. Ub, ntsoog loj hos. Tab ntawm no ntsoog twb hla kiv li no. Cov ko ntsoog pob tsuas los yog ntsoog qhov tsua nkaus pob hos. Ntsoog qhov tsua nkaus. Ub, luj tiag tiag. Nuj qais txawv txev xwb. Coj nqa mus coj peb. Ib rooj no rov qab mas ib tug loj tshaj lawm. Peb saib wb cuab tej hauv paus xyoob no xwb tab sis mas tej cov loj loj xwb, loj paug xwb. Loj tiag tiag. Saib qhov tim no tab twb no tas tsis yuav qab cuab lawm. Nyob zoo cov phooj ywg na, hmo no ces pom pom kev hli thiab tab sis mas phom tab tij laug wb mus cuab peb rooj cuam koob pem hav zoov no ces wb los mus suav seb puas yuav txhais na. Nej sawv daws rov qab mus na, tsaus ntuj nti, hav zoov nuj txeeg xiab xwb. Phom tab wb mus cuab ces kuv tsis nco qab thaij lawm thiab, ntxhab ntxhab ces tsis thaij na. Twb muaj yim sij tsaus ntuj lawm nce toj kawg li. Wb mus xauj seb puas yuav txhais na. Txhais pes tsawg rooj no ces thaij rau nej sawv daws tau saib. Tsaus ntuj heev. Ua rooj no mas ib tug noog na. Rooj no mas ib tug noog na. Cuab thaum tsis tau tsaus ntuj ces mas kev tus noog xwb. Muab rooj no nta tso, cuab ib pliag li rov qab tsom rau nej saib na. Ub, rooj no mas ib tug loj, tij laug tus txos mas ib tug dawb plab loj tshaj plaws nej saib. Loj tiag tiag na, cuab pem no. Sim tij laug tab tom muab cuab rau saib, mas tus loj tiag tiag na. Sav pob kws ntawm no ces mas kiag tus loj tiag tiag na. Kub siab tiag tiag lawm na. Cuab ntawm qab pos xyoob tej no mas kab tus lug xwb, mas kiag tus loj loj. Tij laug tab tom cuab na. Saib, tib tug dawb plab loj tiag tiag lawm. Tseem tshuav ntxiab ntau tshaj na. Ib qho suav tag muaj li ob rooj peb rooj tsis txhais xwb, qhov tsaus ntuj xwb xwb ces mas tus loj tshaj plaws rog tshaj plaws na. Suav mus ntxiv seb puas yuav mag ntxiv na. Zoo li tij laug rooj tom no mas ib tug thiab sub na. Luj li yog. Ub, tus loj tshaj, plab xwb. Cuab rau hauv paus xyoob no mas zoo tiag tiag. Tib co dawb plab loj loj xwb. Tsuas hav zoov tsuas pob tsuas no mas nqaij qab tiag tiag na. Lawv cuab ib sam pob kws ib teev ib teev pob kws ces ib tug cuab ces mas zoo tiag tiag li lawm. Tab tom rov qab muab kho cuab rau na. Tsis tag kis seb puas yuav mag thiab. Chim rov qab suav seb puas yuav mag na. Tau tus loj tiag tiag na. Ib rooj no rov qab mas ib tug loj tshaj lawm. Peb saib wb cuab tej hauv paus xyoob no xwb tab sis mas tej cov loj loj xwb, loj paug xwb. Loj tiag tiag. Neeg twb saib qhov tim no tab twb nto tas tsis yuav qab cuab lawm ne. Tib co loj loj xwb. Wb ob leeg tuaj suav tsaus ntuj na, tam sim ntshe yuav muaj li cuaj sij lawm los yim sij ntau lawm. Pom pom kev hli ces tseem mas tsis tau zoo li na. Tab tom muab cuab rau ib thaj tsam li rov qab suav ib lwm seb puas yuav mas tsis mas na. Rov qab mus no tseem tshuav ntxiab ntau na. Zoo phooj ywg na, nag hmo kuv tij laug wb suav ces mas muaj plaub tsib tug xwb. Tag kis no kaj ntug lawm, wb rov qab los mus suav seb puas yuav txhais na. Sab dhau lawm. Nag hmo ces pom kev hli heev ces twb cuaj sij mas los los yeej tsis mas. Nag hmo hli ntxeev roob lawm, seb puas yuav mas ntxiv xwb. Rov qab mus saib na, vam tias hnub no yuav mas zoo. Ub, tij laug yeej tab tom suav tid na. Zoo li rooj ntawd mas ib tug lawm sub. Ub, mas tus nag dauj, nag dlaaj os, tsuas kauv. Niag sau, tsuas kauv. Tsis tau pom kev them. Pub txhais, rau koj nyab nywg koj mom, rau koj nyab nywg koj tej mob suav. Rau hauv no laib ib tug loj me. Ntsoog. Ub, laib ib tug ntsoog. Ub, ntsoog laug hos. Tab ntawm no ntsoog twb hla kiv li no. Rau koj ntsoog pob tsua los yog ntsoog qhov tsua nkaus pob hos. Qhov tsua nkaus. Luj tiag tiag. Nuj qais txawv txev xwb. Coj nqa mus coj peb. Loj tiag tiag. Saib saib, nuj qais txawv txev xwb lawm. Kub siab tiag tiag no, kub siab tiag tiag li. Cuaj tub cuaj ces ib suav ces qhov mas ob tug xwb na, tseem tshuav ntxiv no peb seb puas yuav mas. Ub, rooj laib ib tug na. Tij laug tab tom suav rooj nraug hauv kuv tus txog. Rooj laib tus loj kawg thiab. Dawb plab es diab pob ntseg xwb. Loj tiag tiag li. No, luj kawg, nta ntxaib no, tuaj koob ces loj tiag tiag na. Suav ntxiv mus seb. No twb noj tas yom. Twb tsis tuaj noj, tag kis twb noj tas na. Ub, rooj no tsis txhais na. Chawj no. Seb rooj no puas txhais na. Ub, laib ib tug lawm. Laib tus loj. Ub, dawb plab xwb. Plaub daj rhuv xwb lawm. Seb ub, qws loj, qws loj tiag tiag xwb. Tib nqa moov twb los sau, mam ces muab sau cuab pem ua hom. Los tib cov loj loj xwb. Seb nawb. Tij laug wb cuab ob rooj, ub, rooj tim ko tsis txhais, tsis txhais nyob chawj. Mas, mas xwb xwb ub, tsis pum lawm. Hlua nruj nriag hauv ko, hauv ko, hlua nruj nriag hauv ko sub. Hlua nruj nriag ko los, ub, hauv cua plab luj kawg. Muab sau mus, ub, los tib cov luj luj no. Hlua nruj nreeg. Ub, kub siab tiag tiag lawm, cov luj luj qab pob tsuas daj rhuv xwb. Saib rooj no puas txhais na. Ub, zoo nkaus tij laug tias tau ib tug no na. Ub, lawv tshaj no, tsis pum ntxab lawm, hais no tsis khi. Ub, tsis khi. Ub, tus twg loj xwb tus twg xwb. Ub, muaj ntsaum. Tib cov loj xwb. Saib rooj saum toj seb puas mas na. Ub, ib rooj tim no sub. Rooj ko no muaj laib ib tug. Muab pob kws no tas va. Ntxhab heev na cov phooj ywg na. Wb mus ces ib daim xyoob daim ntoo xwb. Zoo nkaus tij laug tias rooj no mas ib tug no seb. Ub, mas ib tug loj tiag lawm. Tus no loj kawg na. Dlais mus tij laug peb ua tshuav peb qhov chaw. Hav xyoob mas qhuav nkig nkuav xwb tsis tau luag tuaj li. Mas tus loj tiag tiag seb. Tib cov qwv xwb na. Yam tsuag no no mas peb hu tias tsuag tsev dawb plab no. Tab sis mas lub qab plab dawb tshaj tsuag tsev. Cov tsuag tsev me me tom tej vaj tse tej liaj tas ces nws me me plaub daj daj, ho cov no ces qab plab dawb dawb loj loj twb yuav luaj nas ntsooj na. Ntxhab tshaj li ces rooj twg mas lawm no ces wb muab nws sau na. Rooj twg tsis mas ces wb tseem nyob lwm hmo rau tuaj suav. Puas txhais? Ub, tsis txhais li ne. Wb mus suav sau saib mas li cas thaij nws saib. Hav xyoob qhuav nkis nkuav xwb lawm na. Ub, tsuag tej no mos mas, nyob tej tsob xyoob me los tsis loj li. Ntxhov poog ib cuab paus xyoob. Ub, mas ib tug tsi os. Ub, tus loj, ub. Tus no mas thiaj yog tus loj tshaj plaws hnub no ntag los. Lub plab ntaj rhuv li. Cuab saum nrad no, wb muab sau cov cuab cov pem toj lawm. Tib co qab qab nqaij xwb lawm. Tiv tau pom cov no mas, tau pom cov no mas, thaum muab ci laib mas roj mas nrog zig xwb. Qab tiag tiag tag lawm, tshuav ob rooj xwb. Wb mus suav ob rooj kawg seb tau li cas na. Yog tsis tau thiab no ces tej zaum wb mam li tso thaij rau nej saib. Rau qhov tias cov nag nim no ces pom pom kev hli ces yeej ntse ntse thiab ces cuab tsis tshua mas zoo. Ub, rau koob poob no. Ub, los me ub. Ub, rau lawv tus me. Nag hmo lawv tus me, zaum lawv tus me. Muab nws tso hauv los muab ntaus tsam tej hnub ces nws tseem ho rov qab lus mas ntxiv ces. Rooj saum no tsis txhais na. Rooj saum tsis txhais. Tau tus me. Ub, tseeb. Tseb qhov pob kws pes tsis mag li na. Nawb cov phooj ywg na, wb suav ib tag kis li no ces thiaj los muab saib laj tseg tus xwb. Zoo nkaus li tau tib co loj loj xwb tab sis mas tau tsawg tsawg na. Ub, tau ib tug nag ntsooj loj tshaj plaws. Suav saib laj tseg tus. Ib tag kis tas no ces tau npaum no xwb. Tseem tau ib tug nag me thiab. Peb tug nag ntsooj loj tshaj. Plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug, yim tug, cuaj tug. Nag hmo tau plaub tug thiab ces tau 12 tug na. Tau 12 tug na cov phooj ywg na, nej rov qab los txog no ces vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Ib mus tej hav xyoob tsuas ntxhab ntxhab li no xwb, wb tseem yuav suav thiab tseem yuav cuab ntxiv rau sawv daws tau saib na. Nej sawv daws soj qab taug lw wb ob kwv tij mus saib wb yuav cuab tau nag ntau npaum li cas rau nej saib na. Nag tshuav no mas muab coj mus ci mas tuav kua txob thiab qhav mas ub qab tshaj plaws li na. Hav xyoob mas nim no lub caij no hlav nplooj ntsuab xiab xwb, tau tuaj ntsuag. Sib ntsib nej no na.